mater yma o'r Crumblowers yn erbyn y byd, fel petai. Ti wedi gweud bod chi eisiau'r Crumblowers fynd mas mwy yn wario Lloegr a wario y cyfandir falle fel yr andrym. Faint o groeso gan o, neu ti'n meddwl bydd y byd cil, pop, Eingl Americanaidd yn eich diffinio chi fel rhywbeth diddorol ac odd? A dim yn cymryd chi o ddifri? Wel, mae'r anref yn ei profi bod chi yn gallu mynd allan. A cymryd y byd ymlaen. Wel, wnaethon ni chwarae'n Lloegr cwbl o misoedd nhw, oedd y pobl yn iawn. Os pan bych chi'n mynd i cyngerddau, os neb yn gallu clywed y geiriau, yn gwybod bod pobl wedi dweud hwnna o'r blaen. Felly mi'n credu bod cyfle gorau erioed i grwpiau Cymraeg mynd allan. Ydy pobl yn cyngerddau'n edrych arnoch chi fel maen nhw'n edrych falle ar y primitives i ar un math o warddill o'ch chi? Wel, mae pobl yn edrych arnyn ni fel fersiwn bach o'r primitives. Pobl ddim yn cymryd chi o ddifrif, oherwydd chi ddim yn y papurau, music, pethau fel yma. Ond, wel, mae pobl yn edrych ar y primitives oherwydd mae dyn menw sy'n canu. Nes ti ddim dechrau bant yn canu o gwbl gyda Crumblowers, yma? Wel, na, yn cwbl o marferion cyntaf ni fod yn drummer, ond o'n i'n hollol abysmal. Felly wnaethon nhw'n cico fi allan. Ond nhw'n edrych am canwr, felly fi oedd y canwr. Achos nes i cymryd y microphone a wneud fath o full impression. A o fyna ymlaen, yn dweud, go on, bod yn canwr. Ond i'n casau canu ar y dechrau. Dim canu, jyst cerdded ar llwyfan a gweiddi. Ond achos fi'n really nervous o pethau fel yna. Ti'n meddwl bydd cerddoriaeth yn newid yn sefrdanol os da gwyd y 5 mlynedd nesaf yma neu'r 10 mlynedd nesaf yma? Ti'n meddwl bod yna rhywbeth newydd yn mynd i ddigwydd? Wel, nath hip-hop digwydd a newid y byd. A pethau fel house, pethau fel yna. Y music yn mynd mewn cylchoedd o tua 10 mlynedd. Dwi'n meddwl bydd y cwbl o mlyneddoedd nesaf yn dawel iawn. Achos mae technoleg wedi setlo lawr pethau fel samplers. Maen nhw wedi dod mewn a mae pawb yn gwybod sut i defnyddio nhw nawr. Ond mae hip-hop wedi newid. Wedi newid pethau ffordd o adeiladu caneuon neu beth? Fath o defnyddio just un beat yn mynd o'r ffordd trwyddo. Faint o le yn y dyfodol fydd na i'r gitar bands a'r canwr, y 2 guitars, y singer a y drummer, faint o le fydd na? Mae pobl wedi bod yn dweud bod hwnna'n marw trwy'r 80au. A maen nhw dal yn mynd. Chi'n edrych ar y charts, mae pethau guitar bands wedi bod yn y charts trwy'r 80au. Pethau fel Primitives a Iron Maiden. Mae Iron Maiden yn gwerthu miliynau o recordiau. Mae dan nhw'n following. Oeddi pethau fel charts Cymraeg yn ddefnyddio neu ti'n meddwl jyst lot o heipio hwnna? Nath chart y Cymro fath o cwympo yn ddarnau. Oherwydd oedd e'n gymaint o ffas. Siart Kitgord yn iawn. Ond mae hwnna'n gallu bod yn ffas ambell waith hefyd. Ma ffordd. Wel, chi'n gallu cael 2 grŵp yn yr un chart, pethau fel yna. Os chi'n edrych ar y top 20, mae datblygu'n fath o ymddangos 2 waith yna fe. A, wel, dylai'r anref yn fod yn rhif 1 ar y siart Kitgord trwy'r amser. Achos nhw yw'r unig grŵp sy'n chwarae'n rheolaidd. A rhyddhau recordiau'n rheolaidd. Pwy wyf fi i'w ddweud?